apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi nih sama Aye, Baron si ondel-ondel. Teman-teman, di video kali ini, tadi sore Aye pas abis makan di warteg, Aye ketemu ondel-ondel. Pas ketemu dia kegirangan langsung joget-joget, kirain pengen Aye traktir kali di warteg. Nih lihat aja videonya teman-teman. Teman-teman, Aye baru kelar makan di warteg nih teman-teman. Pas bener tuh depan Aye ada ondel-ondel. Tapinya kayak kagak semenggah begitu ya, kagak semangat bener. Jalan ajak ejik. Noh, kita panggil aja nyok teman-teman. Bang, kemari bang. Bang sini. Oi, sini dulu ngapa bang? Woi lah dipanggilin dari tadi. Loh, langsung joget aja si abang ini. Teman-teman, kita tontonin aja langsung yuk ah. Capek ya. Mana sawerannya Ron? Loh, siapa yang nyuruh joget emang? Lah ini kagak disawer jadinya. Lagian main joget-joget aja, belum disuruh sama Aye. Ya udah, jadi sawer kagak. Ya udah nih, Ningkong. Woi, lagi itu aja pakai ngambek. Warteg ini. Kagak dibayarin makan aja. Lo kagak. Enak aja. Joget aja kagak ngomong-ngomong. Minta bayarin makan si Engkong adik-adik aja si Engkong ya. Untung Ayu udah kelar makan di warteg. Kalau kagak, waduh. Tuh si ondel-ondel Engkong kalau makan pan banyak bener. Ya udah, lagian lauknya udah habis juga. Ayu mau pulang. Sampai di sini dulu ya teman-teman videonya.